Jednom sam bio zaljubljen, iz drugarice iz vrtića i ja sam bio zaljubljena u nju, ona nije bila u mene. Ljubav je kad si u nekog zaljubljen i kad nekog voliš. Ljubav je kad deliš poklone u koga si zaljubljen. Ne znam. Dan zaljubljenih je kad se neko voli i kad neko nakon poklona, jel se vole? Ljubav je kad voliš nekoga i prijatelji su ljubav i mama i tata su ljubav i svi na svetu su ljubav ako oni isto tebe vole. Ljubav je kada nekog voliš i kada si zaljubljen i možeš da voliš bilo koga i ako želiš možeš da voliš sve ljude na celom svetu. Ljubav je kada nekog voliš, kada si zaljubljen u nekoga, kada daš nekom poklon, kada ga jako puno voliš nekoga, kada pomogneš nekome nešto da uradi. Ja sam bila zaljubljena, ali više nisam. Ja sam bila zaljubljena u Relju. Ja nisam bila zaljubljena.